and AAR for the medical consultation services. Na boigo akira yuagendrete kiombe kimo kemanyakanete buna Women Christian Association niko bono bagendra kuruwa bokonywa boli tukeliga anasoko nyara gochengerali tukulia basubati International Women's Day ekiombe kiboigo nige kuyaro bokonyi bwabo asensemo ye county ya Kisii ekero bachengerali tukulia sobwamo nakote buna bagendre gosira anu mwana munyaroka no mungina asenchere yokonyara gikirania eganga yaye yokorwa obokonyi no nabo nigo muri kito ivarinyo sero aikiranenseme yo nagotu liganiryo roboti rokubwatia. Ekiombe kia Young Women Christian Association korwase county ya Kisii nigo beso kia gochengera litukoria basubati ensenkima asekirenga kiabo kirego semia bangina na bana banyaruka anena seme chando au bawetera. Nganga yitenene ne yo empower abana basubati abaiseke abana b'eskuru abakungu bare chibuobo abana bali babeira twaro bultobatigire chiskuru twaba empower. Mbaikirana asensemo ya kegati awasiba umirana negati ya basubati ase kanisa ye katoliki ya kegati asiba igo baruwa bokonyi bwe Vitambaa byobochenu asabana baiskebe skuru yoboroso ya esamba. Ndubwate party sigaiga toko irera abana besamba esamba ne skuru ya merega iga kegati toko bayirera egere tonyara ko batoko babeke skuru twanyarenga party yechi na chichiko era abana bange batige skuru banyoro bosoku sinekere yanga ya muamire onyara omwana osubikobera no skuru osonga inuna abamuga amatebinga nabongo kugolera epadre rero goseneite yagero umwana esinginje chisingi 80 umwana onyorogo nega tambokero kiago kero na baorokiwa na boiga baorokia asoyo mubwa bali mwanganie byombe au kwesokia na kurogosira aseri tukoria rero nago kira sabageni barure YWCA tumewashukuru sana asiti skuru mna tore ganto bwate challenges yasinyaruka cheitu igobona gotogo sabanga abantu betokeze bato support abayiboli baito konya abana baito kinyaruka asenge nchoto konya challenges especially akero omwali bomotienyi abana babaenderete wetere ase amatuka yali bakera barastinga kichiabo mbakwanere mechando au eyo bagwetera ase kiombekyo challenge ntanga ni meliere nga mostly abantu bagoswa ekiombeke bantu bagwate perception like nga ntoli mari bari married. Most of them are under this organization are the people who are married, and also challenge tokonyara under this organization like in namangani like think what they nadu kwesyoku resources buna nonya na boigo ekiombeke yakonyira basubati abange aso kwegendereria. It is one of the oldest women organization in Kenya. Tuwabire tokokora mata abange tuwakorera bakibyomba abangira bakwe kuchibesa tuwakorera ntubwate bakeskuru eri Nyamira eko abana masomo afuri usare subsidize dasi chibesa chinke bakorwa sine chindagira cyo turuye binde bya bakungu bayite bakire mungu nesegeto yarwewa asaba spati goso asekiombekyo eriyo kogenderera gusirana asama tukaribusyo abanyina bari school yenje kindanya ariko bateri babe like they're most welcome to our organization bako join erinde tonyare ko fight this violence against women okugania kwabo go cha serikali na kuoko I'm calling on the government ekolira nyaregera resources chitokororo egera tonyora asitokuira bakungu ababanyarire ko babodulumiwa egere banyona barabwase bakurema na abana babanyaruka bagosaru batama banyora ase bakunyara bakokonyeka baganyirita ase next step chinde chigo chikobakoya bakora aso wakambia asaba bwatani bonsi bari barweto gosira ase batatiga magega egetaseni kya Ndizi TV ndagete gwakira abantu bonsi bari batokonyete ko raise pads kuchakire members ba YWCA kubakira mbya mono Davis and Shirtleaves kampuni ere bosongali koko bakira mbya mono Ndizi TV asogocha gutoka vere event yeiga twanyarire ko abana babesamba primary chinyaro kechicha grade 6 7 na 8 ringana limwamu lyeritko lya rero nigo lyarenke digital innovation and technology for gender equality asibagania komanyana ki obotumeki bw'ekinchera chiekerero anene bwakonyire abasubati kumanyanga na technology yatokonyire muna itoba wachi gender equality ngoripotere getaseni kya Ndizi TV.